Вай элчано дийцина-кх вайна, Делера салам-маршалла хилла цунна, шен цӀеначу къамелехь, Бухари, Муслими сахьихь чохь деана долу. Инзаре хаза къамел ду-кх иза, деза лераме хьадис ду-кх иза. Аьлла-кх вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الأخير». Вай Дела, вай кхобуш, кхиош волу, къинхетаме волу АллахӀ Дела хӀора буьйсанна дуьненан стигала охьавуш ву шуна, буьйсанна кхоалгӀа дакъа диссинчу хенахь, Ӏуьйкъе хуьлу-кх иза. Адам дижина долу хан чохь, нах бийшина болу хан чохь, наб уггаре тӀехвоьрташ йолу хан чохь сама а ваьлла, АллахӀ Деле доьхуш волу стаг, АллахӀ Деле гечдар доьхуш волу стаг, оцунна АллахӀ Дала беш кхайкхам бу-кх, ма кӀезиг бу-кх оцу хан чохь сема, ма кӀезиг бу-кх оцу хан чохь сама а ваьлла, доӀа деш верг, шена гечдар доьхуш верг. Олу-кх АллахӀ Дала: «من يدعوني فأستجيب له», мила ву те шега доьхуш, шега доӀа деш, ша жоп ма ло цунна? «من يسألني فأعطيه», мила ву те шега кхойкхуш, шеца хьашто шега доьхуш верг, ша ла ма ло цунна и? «من يستغفرني فأغفر له», шега гечдар доьхуш мила ву те, ша геч ма до цунна, бохуш. Цундела ахь Ӏуьйкъана сама а ваьлла доӀа дахь, хьан доӀанна жоп лур ду хьуна, ахь гечдар дехахь, хьуна гечдийр ду хьуна, ахь ламаз эцна ламаз дахь, хьан ламаз къобалдийр ду хьуна цӀеначу АллахӀ Дала. Цундела ма дита хӀара хьадис, тидо ца еш, Ӏамал е хӀокху хьадисца, ахь хӀокху хьадисца Ӏамал яхь, хир ву-кх хьо тӀаккха бусулба нахана юкъахь уггаре АллахӀана герга болчу нахах.